Seddi kasur. Wih. Anggo di dapur, seddi dapur, seddi kasur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Silolongengngi kallolongeretta sibawa anak dara cantik, pada mau kita pasanganna Labui sibawa Eripa. Wah. Seluruh yang hadir. Makanya tu lalang sedikit ta, narampe lalang sedikit ta, makanya kita nigi-nigi makkunrai, millau pammulang okko lakkena ko wenniwi, appalanna itu pada ni ko pura menre umrah. Makkeda haddesa Nabitta lalang sedikit ta, nigi-nigi makkunrai, millau pammulang okko lakkena ko wenniwi, appalanna iya tu pada ni ko pura menre umrah. Bu, biasa mungkin millau lakketa ko wenni? Iya, benar kan? Oh, tentu biasa, alhamdulillah. Jadi, iya tu wetti parue, wetti tu lao umrah, ketemu siwenni. Weh. Lao ngajalan coba-coba. Arepe-repe tu. Tapi makkunrai ku meki lolongang appalang umrah. Nasaba tu melo umrah makkuke na depa wedding. Jadi, okko bawang ni bola wedding lolongang appalang umrah. Iya tu idi millau pammulang okko lakketa. Ayo, kelinga di umrah ya. Kita pada pammulang tu lakketa, maka tu mesti lo umrah. Nah, appalang umrah sih. Selanjutnya, makkeda hadis Nabitta, "Iza nazarta alaiha sarratka." Idi arone, ko meloki mita makkunrai kanja, ko meki mita makkunrai kessing, makkeda tu hadis Nabitta, "Iza nazarta alaiha sarratka." Iya ku itangngai mappakario-rio. Jadi ko meloki mita makkunrai kanja, makkunrai kessing, iya ku itangngai mappakario-rio. Tapi pasti ditanya ini tak siapa. Mappakario-rio sih. Keteranganna Fahri ya, makkeda natangngai bene mappakario-rio. Jadi, iya mutmainna ciri wanita soleha. Nasaba itangngai mappakario-rio. Apa engka toje kemudian makkunrai, tuju mata ini, mai masuk apa tappana. Macam papa pura mana cengeng itu. Engka tellu sifat tappunnai ko meki nasayang lakketta. Nomor siji, anggun di ruang tamu. Wih. Nomor dua, gesit di dapur. Nomor tellu, seksi di kasur. Wih. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Agak lama anggun di dapur, di nasu-nasu bisa jadi. Selanjutnya, sewaktu-waktu di mutmainah, sewaktu-waktu berisi-risi HP lakketta. Magai, maderri tu engka arone, anti asenna sisenna, nonton ko HP-na anto. Apalagi dari pernah melo, namo melo lo WC batu HP, ai, periksa-periksa lagi itu. Maderri tu, itu komandang itu noki, ada punggoe. Punggoe nasa, punggoe majjama. Allah, ternyata beda. Ciri aku punya. Ya, ada. Sewaktu-waktu periksa lagi. Aja mau tentu diperiksa. Nah. Aronewe, alengngi beneta nalena matro ya. Poleatta aronewe alengngi beneta nalena matro. Magai apa jama-jamanna tu makkunrai bendahara. Apa maderri tu engka arone maja nengka alena maneng mi parakai duina. Alena maneng mi misseng isa'na pabberessengnge, alena mi misseng isa'na kulkasse, alena mi misseng isa'na loboe. Tania urusatta arone sebenarnya itu matro i. Tapi idi makkunrai harus to mengerti ko idi ele dui. Apa engka to mallapor, "Pak Ustaz, iya naseng beneku wale dui nalena matro i." Allah manu ka naseng melli wajaju beneku palamari. Usahakan pappada-padai. Maderri engka arone, iya ko tomatoanna engka pole, nallia je pilu kaminang masugie. Makkoro, tapi ko matoanna engka, banyak nalliangngi itu pilu kaddo servis buku. Ijo je apa sebetulnya? Makkoro, engka to makkunrai, iya ko tomatoanna engka pole, "Ma, aga me yalliangngi, Ma? Walliangngi ke bali, Ma, mega, walliangngi ke supalakku, Ma, ome, Ma, aku passa-passaki. Oh, begitu, Ma, kada rong kaja itu dangi di, he. Oh, begitu, Ma, mabbenni di kamar utama, he." Makkoro ko ma nengka, tapi ko matoanna ka pole, nampai iya rong tolo nangkalinga, masuk pappa di tappana. Masuk naseng tau tamu pole Sidrap, bawa tak 20 liter, ya, ini di tak 2 juta lisu, aja, usahakan ini pappada-padai. Selanjutnya, suami pakaian istri, istri pakaian suami. Aga maksudnya, Rondi? Sisampo yassiri kita we. Aja taceritai makkunrai kekuranganna lakketta. Idi arone aja to taceritai kekuranganna beneta. Apa maderri engka arone nacerita kekuranganna benena. Weh, cantik ja naseng beneku, mutmainnah, maka kanja nasunna-sunna, pokokna romantis je. Iya ko pole majjama, matekko-tekko, tappa nalai tu bitiku, napessa-pessa, inappa makkelo-kelo. Nalai bitiku, napessa-pessa, nappa makkelo-kelo. Salatullah, salam. Allahumma, bitina ipesse'lengi makeddo. Mani naseng, mani naseng beneku, pamattureng siha. Aja. Engka to dari makkunrai cerita kekurangan lakkena. Weh, tapi naseng lakkengku, poleanna maka ega, tuli nasayang aja. Satu, Pak. Mani naseng, mani ni. Pada naseng, lo tako. Mengerti dia. Nah, aja tercerita kekurangan. Selanjutnya, saya ladde bene tadi. Itu bene perlu ladde sayang. Mani na perlu ladde sayang bene, dua kelebihanna bene. Na perlu ladde sayang. Nomor siji macca mappatuo. Aja salah paham? Nomor siji mani na perlu sayang benewe, macca mappatuo. Nomor dua macca ti mappamate. Aja salah paham? Maga maksudna macca mappatuo, iya ko aroane makuttu lo majjama, na benena mo palece-palece, benena mo maleng semangat, rajin itu lo majjama. Iyanaro maksudna macca mappatuo. Tapi sibalikanna, iya ko engka aroane tappa macai bawang, nagarra anakna, naceri anakna, iya ko benena mo palece-palece, benena mo campai, insya Allah itu pajai macai lakkaie. Iyanaro maksudna parellu sayang ladde benewe, nasaba macca mappatuo, macca ti mappamate. Selanjutnya, idi aroanewe aja tappunnai sipa di maincung, apa maderri tu engka aroane maka incung, elengi bali millau tahu, elengi tahu millau nasu palakko, elengi nasu palakko millau nasu sapi, elengi nasu sapi millau kaju, na 500 bisa usturana sula. Iya aroane mappakkewe, kanja'na yalireng ko saloe perbatasanna Bone sibawa Sinjai, nappa talo yase tajammi. Idi botting makkunraie. Iya ko nalengngi dui lakketta, aja tala bawangngi, ya. Upagguruki di aja tala bawangngi. Simanna pa barassangngi, jarang orang yang menyampaikan ini. Ko nalengngi dui lakketta, aja tala bawangngi. Bauwi limanna, ko pura tala die, tabauwi limanna nappa tabacang, "Alhamdulillahi ala kulli halin ma razaqtana." Iya ko mabbarakka iyatu, depa nacappu itu dui nalengngi kasi pole. Iyana simanna pabbarassangngi, "Alhamdulillahi ala kulli halin ma razaqtana." Yang kedua, ko meloi jokka lakketta lao majjama, tabauwi limanna, nappa tabacang supaya de naterganggu, de natergoda oleh wanita-wanita yang ada di luar sana. Aga ibacangngero? "Salamun qaulan min rabbir rahim." Namuni makkunrai pole de to natergoda. "Salamun qaulan min rabbir rahim." Tablani, Bu? Boleh. Tablai, ya matu ko madena, tale HP ta, tasappai ku YouTube Muhlis Syam Channel atau Ceramah Bugis Muhlis Syamsuddin. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Ya, kami sudah. Ya, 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 ya. Ini aroanewe, aja lalo di tapakanne lima beneta. Saba makkedai gurutta, nigi-nigi aroane biasa pakanne lima benena, angkanna itu aroanewe masoli iti lainna. Nigi-nigi aroane biasa pakanne lima benena, angkanna itu aroanewe masoli iti lainna. Terakhir, orang pengi makkeda itu sifatna aroanewe sesa, kamata-mata, katama-tama, kateme-teme tu kuburan. Sesa, supaya de nakkoro lakketta, pekki carana engka rahasiana ibacangngi. Eko dikki kurang ite, aga je minum apa punya, eko minum kan, elo puji mana moli? Makanya orang yang puji mana moli, pokoknya dia orang itu, aja dikki kurang ni, itu ke mama teh, iya ke mana sih puji mana? Eko dikki kurang ite lakketta, tega minum ga susu ga kopi ga, air putih ga, eko dikki kurang ni, tagaru-garu ni iya renangero, tabacangi ayat Puang Allah Ta'ala. Supaya de nakita-kita. Namun lattu kenro, namun dia tahu boleh, mahasiswa, anak SMA, anak SMP, dan siapapun yang menggoda, dia tertarik. Yang kumpul bacangi. Aga bacangi, Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Ulangi dibicara, wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Jadi, apa ya, sampai banyak komunitas Cina. Ko meloki palai pappedecenna tu tomatoatta, de tulle palai lettu kama lino. Sitetti darana wettutta najajiang, sitetti turu pusenna wettutta nakkaresoang, sitetti wasusunna wettunna maliccu, de tulle palai ini. Makanya berbaktilah kepada kedua orang tua, jangan pernah lupakan. Yang penting apa sih? Mau.